Il video è 4K Bello Bello, bello Bello, bello Bello, bello, sì Bello, bello Ehi, che su... È passato l'uccello Ha fatto l'ombra e si sono spaventati Oh, belli Eh, no, eh, no Belli, belli No, vabbè C'è una paura per le ombre Che giustamente vedono la cosa scura E dicono cos'è Bello, bello Bello, bello Catch Bello, bello Grazie. Grazie. Que' c'è? Che c'è? Che c'è? Che c'è? Che c'è? Che è successo? Eh? Che è successo? Bello o bello? Bello o bello? Grazie.